Abalimi ababete bakwerikia inse yobokoreri we kampuni ya Ivacho Training Company nigo emambe ya lero baba gokora okorubikana kwa mulembe oika ase chiabisi chinene chia masimba osangana baliki bamangana nigo baba bakoerera okunererigwa kwenibo yabo ase bamochia omurikyo monene we kampuni eyo ase lieta onsongo asibane kibna sigike getambe nigo babete bakogacha enibo yabo elinde kwenyorera efaida asikulende goikira bono iga babere bagusiria nonyane chitaito already chabo nebintu binde nonyana boni gobotoere rubaba bokoene kigwa asebene kiligwa gochigotwara egeikaro litkolia Jumatatu nabo igogo sonsora omuchando babwate Marieta ngoro kwa peli moranga mogaka ngo mkurwa Ivacho Training Company Ivacho yali bali masaba igonde omochairman njorire kuri 2023 Ivacho Training Company abanasha banjorete amone kamati yane tobeke binte bino dabia bere bikuwa se myaka 12 actually kero mwaka twakarire dividends lakini ase myaka ya 12 abanyene bairwe ya moyoka bono nakiagerete abanyene bagachamo baganchora ebinte bionigwe kero mundanyo ole yake yagende boya igorero gotwacha asumutisi ekara abare ngororo babekire to wanted bagatami ebinte bigochotisi bono twagamba no mutisi wanchera ni Jumatatu arete ebinte bibacho ase company nyene yagachire erinde ebinte bitoera ligocha ne minute yite gatebanga intubuna toko binyora ebinte bikonigwa kero muntanyore yakiaye igo ngorero abantu bali bacha bosi angeli bweyemo paka masimba DC service DC yao muna atwerekeza buye paka twigwananire barete ebintu byabanyene n'ebintu bindi byatigara serikali ebirete Jumatatu taraba muna twigwana igona bonkone nimbi yamuna serikali yetu mutisi unyali bali mazaba mini Kisi South chene munene igashingi yatukorere tige yakiero erorekane na ntokorera abanyene kero muntanyo yake yagende boye tuyamo